Kayon na nyamaro ni ciumirite tunywene twa Karibatiri ire ria mwathi wa Ndigembe North betarire na kwamitira bandite miundene yo ni otap na ithima bio bia roi rira kariba bakua batia mitungi yonthe ya mitekenda bamberia roi no tuboki nyamaro kira kithete kikirumira nteriu kaitene kara bakua bompundu ni ibakunda seroi rira baswa merina maratasi na mikunde kila mitene kenda bona kalwe ka okunda ire mite ya mibao mithanduko na kinyame kima ni bakunda setoloe tiri etharwe na thine rwe muno batu turiyarira kukeya kampundu iro leto na toi toke atwika twikaira muri ate kamutte tukoela muri mutongine katata kalaka kaumara kwena mpundu iro tuona ugagwitha gutereya kampundu tutiona na ro etwi ntoke akuroka rukire kwarete tutemnya kuona ro ende batu twira murungu tuna tutethie kwetharo kwena kampundu na ra kuona tonto thaiyo kwena mpundu thaire nde thai batu tunyirisana nonto tukwigwa burito kwanero kuona ro tukara wekira muri yo twekira mutongine kantata kaukeya tore ya thine rwe muno nao mwari yo mwanja na yo tanzatu ira twamba mete yena machakanta to kagwire na mia ikoto wata cia nakatu yo karie no to kwethero kwena into bibinge muno biuguma kwa na bakaria na bikauma murimu bao muthanduko na mukema yo twamba rwe ni bakua thinera bakilukirite bo muno ta ekuru baturo kaseka uko berekerete metho nterese sibitari usomithea no ntoboko wato ni mpio yo tuko arabarara miringetine nja runguro mite beterete roe na bakarita watchman bo karia roe kenda bona karaka nunuka kunyu rira bakua kwino watibone ne kire utura bo amwe na nyabwana bo no nto interview tanjoka mainyo na kinya makoru ni ethara ya nkumaroenero ende batibo kwethia nanga kuronywa ende torara tukolami au metene twena miringeti otukemama itaronde tweterete rempundu eke nyale muitongi tuibitulo lawa ikuro kabiga bia tulo lwenyumo na nyabitulo lero nyumo rokere toroka tutiona naro ende tomba kwe nya muringeti tokamama kinyao tori atomami nikenda rero rokere kampundu kakeya toibo kampundu nyato mami miringeti to okera tukairia kwamba roi to atoka mama to etera mutongi yoyo to karita to asokia kaboyo ringi no miko tharo wena thena muno thena mpio to ata we mpio maita yondo no kuona no kamwe koro tiri no kaita sibitari no ka aita kora kandawa lo ina te okari lo ni mpio yako ata maoro no to tera batu toria bubo ya tu no to ba thena roi to da to na thena roi muno no to na ndo na ginya roi ndasu ikuraya muno to mboro kinyi kwethara kwe no ati no to kinya njoka kana to nyumo no to tukumero ye no ntorora remonto mwana mba kweya karokaro kira kamasukara tete sukuru asonia roe aetaru mwana ake akuona re kinyo to nyumo to twinge muno twetharo twero ye na ro tharo na rangiro alokete ro twetharo bui muno kato asiba kwethi bubo to ma to nyoro tharo na kinya makoru na bate twengwa ito aswe ni mpio na mirimo mingi no ntopa kotila ko mama kana koria bo ya no ntopa mathina ya kiriro kion ni bakitumite kingavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kumuria aombe kwithira na kuiba kiriro ki na bawatanire na MCA o ene dithurane na ria ringi mutungi na obokurita mitungi nthe ya mite na kurokia akariba na ria bakwa kinya bakona utethio boitangi bio taira roe bakethira betethuka ende itokoromba MCA weto dhuranira mutungi tuibo buruna ibwe na kiao na batu ni MCA to dhuranira twamwira thuranira na to nkawera no ye njukumu yoko thuranira ngwe ya utongira roe atokudhurira roe no ntarwe no roe area woisi eto na ati twabwetherie mantu amanene muno twabaringira kura bonene iromba reto buruka wira Mwangaza nake atutethia twakinya matangi nonto akio matangi rira kinya kweje tonto mpundu eu umyero rero ku onto kinya to kiotaire raro kwekwe ya mpundu totiona wekira mutathara na toboyo twele urana tola twinge muno itotatu nya koroba nate ka twethara tweno nambi twetha toboyo totatu akende totatu na tatu kethia lakini tukatha twene tangi rira onto mpundu weke ya to ataira roro matangi ne na rako kara to atumaira roro ukiripotera Meru TV kumatiri amwathi 1 irede shugwa mbunge Kigembe North mbeta mukiri onkonza